li maccarruna nna lu scannaturi cu la cannistra 'n posa, mpàstanu farina e ova li manu di Rosa, cu li busi ca l'accarìzzanu a filu a filu, comu si fùssiru di sita o puru di linu. Nàscinu e s'arrisèttanu pi quarchi ura sti fili di pasta chiamati maccarruna, nàtanu nna l'acqua càvura comu l'oru, tra lu ciàvuru di sarsa di pumaroru. Lu sculapasta è prontu, isa lu vapuri, si tìncinu di russu, si jìnchinu di sapuri. Si po' ci metti peperoncinu e tumazzu, ti senti la vucca comu liata d'un lazzu, ca nun si stacca di la cucchiara china, picchì suddisfa panza, menti e vina. E allura assittàtivi e postu pigghiati, ca vi servu sti maccarruna prelibati, e pi cunclùdiri stu pranzu supraffinu, vi servu milinciani, sasizza e vinu.